La ópera cómica Pepito, con libreto de Léon Battu y Jules Moineau, fue estrenada en 1853 en el legendario Teatro Varieté, franco competidor de la ópera comique. Para Offenbach, que ha tenido hasta entonces grandes dificultades económicas, es un año muy feliz, porque en él el afamado virtuoso del violonchelo e incipiente compositor teatral obtiene el puesto de director musical de la Comédie Française. Le publican por primera vez una obra escénica, es admitido a la Sociedad de Autores y Compositores Dramáticos y logra un verdadero triunfo con Pepito. La música brillante de esta pieza, que transcurre en la aldea de Elizondo, contiene hermosas tonadas españolas, muy a la moda entonces en París, dedicada posiblemente a la esposa del compositor. Comienza con un aire de vértigo, pretendiente de Manuelita, para quien Offenbach ha intercalado el célebre primer tema de Fígaro en el Barbero de Sevilla de Rossini, un claro homenaje a quien lo ha llamado el pequeño Mozart de los Campos Elíseos. En la presente versión, grabada en 1967, intervienen los cantantes Madame Esplé, Yves Bisson y Albert Volley, con la orquesta de la ORTF dirigida por Catherine Comé. Manuelita, déjà levée? Comme vous le voyez, Seigneur Vertigo. M'aimez-vous aujourd'hui? Pas plus qu'hier. Oh, méchante. Ça serait si gentil pourtant de réunir en une seule nos deux hôtelleries, de confondre nos deux enseignes, au Crocodile et à l'Espérance réunies. Refuser la main du premier aubergiste de Lisrondo, du meilleur serpent de la paroisse, du meilleur tailleur, du facteur de la poste, de l'homme universel, enfin. L'ennuyeux personnage. La sotte chose qu'un homme quand il vous aime et que vous ne l'aimez pas. À tous les métiers, moi j'excelle. À tous les
moi je suis bon, et voilà pourquoi l'on m'appelle le grand factotum du canton, le grand factotum du canton, le grand factotum du canton, le grand factotum du canton. Magistère aubergiste, tailleur et verrier, oculiste, dentiste, facteur ménétrier, serpent apothicaire et maréchal ferrant, quel autre populaire entouré d'Iroquois. Je fais la confiture, suis roi des musiciens, j'enseigne la peinture, c'est moi qui font les chiens, je suis mon pédicure, et je détruis les rats, faible nomenclature de mes nombreux états, partout l'on me réclame, et je me vends partout, je ne sais sur mon âme comment suffire à tout, car du matin au soir, je n'entends que cela. Vertigo si, vertigo là, vertigo si, vertigo là, vertigo si, vertigo là, vertigo si, vertigo là, vertigo si, vertigo, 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 Figaro, vertigo, Figaro, Figaro. Oh non, je me trompe. Pas Figaro, vertigo. Quoique, si je voulais bien, je vous trousserais tout aussi bien que lui une petite sérénade. Non? Eh bien, jugez-en. Gentille femme de l'Arcade, digue, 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 da. Écoute cette sérénade, digue, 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 da. Apparaît à ta balustrade, digue, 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 da. Et viens que se voir mon œillade, digue, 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 da. Digue, digue, da, pa, digue, digue, da, re, pa, ta, balustrade, digue, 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 da. Voilà plus belle de Grenade, digue, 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 da. Ne redoute point d'Algarade, digue, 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 da. Mes amis sont en embuscade, digue, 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 da. Prêts à jouer de l'estocade, digue, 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 da. Digue, digue, da, pa, digue, digue, da, re, pa, ta, balustrade, digue, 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 da. À tous les métiers, moi j'excelle, à tous les emplois je suis bon. Voulez-vous maintenant, sous des castagnettes, me voir piquer les pieds dans les danses coquettes? Attention, Nicolas, regardez-moi cela. Au boléro, viens mon Pedro, pas des rides, des rides, au fandango, au vertigo, pas des rides, des rides, le boléro, le fandango, le boléro, le fandango, gentille Manola, dansons la cachucha, cha, la, la, la. Et voilà pourquoi l'on m'appelle le grand factotum du canton, et voilà pourquoi l'on m'appelle le grand factotum du canton, le grand factotum du canton, le grand factotum du canton, le grand factotum du canton. Bravo, Seigneur Vertigo. C'est elle. Voyons, Manuelita, vous me serez donc toujours cruelle. Hélas, Seigneur Vertigo, je vous serai cruel tant qu'il vous manquera une certaine chose indispensable pour m'épouser. Laquelle? Ce qui vous manque, Vertigo, c'est mon cœur. Eh bien, donnez-le-moi. Je ne demande que ça. Ce serait très volontiers si ça dépendait de moi. Mais vous savez bien, Vertigo, qu'on ne dispose pas de ces choses-là à sa fantaisie et que depuis longtemps, mon cœur n'est plus à moi. Quoi? Au bout de 3 ans d'absence, vous pensez encore à ce petit pépito? Si j'y pense, je le crois bien. Et j'y penserai toujours. Eh bien, vous en serez pour vos pensées. Car vous ne savez pas comme c'est volage, les lanciers. Et celui-là vous a sans doute oublié depuis longtemps. M'oublier? Lui, Pépito? Bien sûr, il y a longtemps que votre Pépito ne songe plus à vous. Car s'il y songeait, il vous écrirait. Et il y a au moins 4 mois que vous n'avez pas reçu de ses nouvelles. Qu'en savez-vous? Ce que j'en sais. Je suis le facteur du canton et pas une lettre n'y arrive sans passer par mes mains. Eh bien, après, ça ne prouve qu'une chose, c'est que la poste est inexacte.
Et puis d'ailleurs, tout ce que vous pourrez dire et rien, c'est la même chose. Pépito m'aime, je l'aime, je n'aimerai jamais que lui. J'ai passé 3 années à l'attendre, et je l'attendrai bien encore pendant 4 ans. Quelle folie! Gageons que je vais vous faire renoncer à ce projet-là. Essayez si vous voulez, mais je vous préviens que vous perdez votre temps. C'est ce que nous verrons. Méchante, je vaincrai vos scrupules. Mais ça n'est pas tout. Il faut que je vous quitte. Au revoir, Madame Anita. Adieu, Seigneur Vertigo. À bientôt, Cruel. Oh, ne vous pressez pas, je n'attends pas après vous. Hélas, il a raison. C'est vrai qu'il y a longtemps que Pépito m'a écrit. S'il lui était arrivé malheur, oh non, chassons bien vite toutes ces vilaines idées. Dieu ne voudra pas rendre mes efforts inutiles. Depuis 3 ans que Pépito est parti, je mets de côté tout ce que je gagne, tout ce que me rapporte ma petite auberge. C'est pour le racheter. Je n'ai encore que 400 réaux. Ce n'est guère, mais dame, il ne passe pas beaucoup de voyageurs par ici. Et ce vilain Vertigo m'en prend le plus qu'il peut. Pauvre Pépito. Vertigo n'est pas là, c'est chez moi que ce voyageur s'arrêtera. C'est un élégant jeune homme. Oh, mais je ne me trompe pas, c'est bien lui. C'est Miguel. Pardon, Señora, vous serait-il possible... Seigneur Miguel. Oh, mon Dieu, Manuelita. Mais c'est à peine si je vous reconnais. Dame, il y a si longtemps. Et d'où venez-vous comme ça? De Madrid, où mon père m'avait envoyé finir mes études. Mais laissez-moi donc vous regarder. À votre aise. Comme vous êtes encore embellie. Si les filles de ce village ont toutes à leur avantage éprouvé pareil changement, je leur en fais mon compliment, je leur en fais mon compliment, je leur en fais mon compliment. Après une si longue absence, je revois enfin le pays, raconter à mes yeux la vie, offre une douce souvenance. Après une longue absence, il me voit le pays. Après une si longue absence, je revois enfin le pays, raconter à mes yeux la vie, offre une douce souvenance.
petite femme. Vous étiez mon petit mari. Ces souvenirs charment mon âme. Je sens mon cœur tout attendri. Je sens mon cœur tout attendri. Et sur le seuil de la chaumière, assise nous suivant les yeux, Je vois encore nos vieilles larmes sourire encore. ces jeux qui charment et leur vieillesse seront maintenant superflus. Si sur nous vaille leur tendresse, elle en a nous sourirons plus. Elle en a nous sourirons plus. Et là, nous sourirons plus. Elle en a nous sourirons plus. Donnez-moi donc des nouvelles de mes camarades. Esteban est-il toujours ici? Oui, toujours. Et Fernandez? Et Diaz? Et Domingo? Ils sont tous ici, excepté ce pauvre Pépito. Ah oui, je sais, il est soldat. Qui donc vous l'a appris? Lui-même? Il m'écrit souvent. J'ai encore reçu de ses nouvelles il y a 8 jours. Et elles étaient bonnes? Très bonne. Ah, tant mieux. Si vous saviez combien on était inquiets au village. Il y a si longtemps qu'il l'a écrit ici. Et que vous dit-il dans ses lettres? Il me parle de son amour. Ah, il est amoureux? Comme un Portugais. Et vous savez de qui? Non, il ne nomme pas sa fiancée, mais en revanche, il m'en fait le portrait dans toutes ses lettres. Il l'adore, dit-il, à en perdre la tête. Bon Pépito, je le lui rends bien. Mais laissons la Pépito et parlons de vous, Manuelita. Vous avez toujours votre petite hôtellerie? Toujours. Ah, alors c'est à l'hôtelière que je m'adresse. Je vous dirai que je meurs d'inanition, Seigneur. Monsieur le voyageur, on peut vous servir à déjeuner. Bien, mais Madame l'hôtelière, c'est que je déteste manger seul, et pour que l'hospitalité soit complète, il faut absolument que vous partagiez mon repas. Très volontiers. Quelle charmante fille, presque pas de pieds, des yeux superbes. C'est le paradis que cette auberge. Mon père qui croit me punir en m'envoyant ici. Tenez, voilà encore une vieille connaissance. En effet, je connais ce personnage. C'est Vertigo. Oui, comme il a l'air sombre. C'est une pratique perdue. Qu'avez-vous donc, Vertigo? J'ai que je suis furieux. Et pourquoi cela? Pourquoi? J'ai cassé la dent de Madame l'Alcade. Est-ce ma faute à moi? Pourquoi se tenait-elle si mal et pourquoi la dent tenait-elle si bien? Ah, vous riez. Eh bien, je vous réponds qu'elle ne rit pas, elle, la gaillarde. Je le crois. Ah, ça. Quel est ce jeune cadet si facétieux? Comment, Père Vertigo, tu ne me reconnais pas? Attendez donc. C'est Miguel? Oh, c'est Miguel. Ah, tu me reconnais maintenant? Ah oui, maintenant que tu m'as dit qui tu es, car sans ça, quel plaisir de te revoir. Ce cher Vertigo. Ce bon Miguel. Ah ça, j'espère que nous allons célébrer ton retour. Comment? En déjeunant ensemble, parbleu. Ma broche tourne depuis 1 heure. Accepte mon invitation. Tu déjeuneras avec une oie. C'est fort tentant, mais je te remercie. Ça m'est impossible, je suis engagé par Manuelita. Ah, vous déjeunez ensemble. Mais on peut déjeuner à 3. Sans doute. Comme il s'invite. J'aurais bien aimé déjeuner à 2. Je vais mettre 3 couverts. Ah, mettez-en tant que vous voudrez. Ce n'est pas du tout la même chose. Mais a-t-il de bonne façon, ce gaillard-là? Il a l'air d'un vrai hidalgo. Dame, c'est pour me former aux belles manières que mon père m'avait envoyé à Madrid. J'ai joliment profité, va. Si bien que mon père a fini par trouver que je profitais trop. Ah, grand farceur, va. De sorte qu'il m'a rappelé au moment où je m'amusais le mieux. Et à mon retour, sais-tu ce qu'il m'a dit? Ma foi, non. Il m'a dit qu'il me trouvait en âge de me marier. Allons donc, toi, un bambin? C'est ce que je lui ai répondu, en d'autres termes. Et alors il m'a déclaré qu'il ne me donnerait pas en maravédis avant le jour où je lui amènerai une honnête fille en la lui demandant pour femme. De sorte que tu vas céder. Par exemple, ah mon père, vous m'avez fait quitter la ville pour la campagne. Les belles et élégantes dames pour les paysannes. Eh bien, mais les paysannes ne sont pas tant à dédaigner. Et ici, je ferai autant de conquêtes que je voudrais. Tant que tu voudras. Certainement. Ça t'étonne? On voit bien que tu ne me connais pas. Ainsi, à t'entendre, tu n'aurais jamais rencontré d'inhumaine. Si fait. Mais grâce à mon savoir, elle ne l'était pas longtemps. Scélérat, va. Mais j'y songe, si tu dis vrai, tu pourrais me rendre un fameux service. Comment? En me donnant une leçon de rouerie. Pourquoi? Pour triompher d'une coquette. Voyez-vous ce grenier? Tu es donc amoureux? Et de qui? Ah, voilà. Comment trouves-tu Manuelita? Charmante. Une taille délicieuse. Des yeux à damner Saint-Antoine lui-même. Ah, mon ami, tu me combles de joie. Comment? Est-ce que... C'est elle, mon cher, dont je suis amoureux. Ah bah. Et elle? Entre nous, elle n'est pas insensible à mes charmes. C'est étonnant. Eh bien alors, qu'est-ce que tu demandes? Un moyen de forcer les derniers retranchements de sa pudeur aux abois. Car, je te l'avouerai, quoiqu'elle m'ait donné de nombreux témoignages de sa passion pour moi... Oh, c'est dommage. Elle me paraissait si honnête. Oui, on a l'air comme ça. Mais si je m'y prenais bien, on ne serait pas plus inhumaine qu'une autre. Voyons, toi, malin, comment t'y prendrais-tu à ma place? Dame, ça dépend. Attends.
Oh, quelle idée! As-tu toujours dans ta cave de ce joli vin couleur de topaz? Certainement. Voilà ton affaire. Nous allons déjeuner ensemble. Apporte-en 2 bouteilles sous prétexte de fêter mon retour. Comprends-tu? Pas beaucoup. Quoi? Tu ne comprends pas que tu en feras boire à la petite? Et que sous l'influence de ce breuvage généreux, elle ne saura plus te refuser rien? Tu crois? Ça m'a toujours réussi. J'espère que ça me réussira encore. De ton côté, bois-en beaucoup. N'aie pas peur. C'est un vin qui rend très aimable. Tu triperas tes moyens et alors il est impossible que la petite te résiste. Tu es sûr? Parbleu, c'est toi qui ne résisteras pas. Ah, mon ami, laisse-moi te remercier. Il n'y a pas de quoi, mon cher ami. Il me fait de la peine, le malheureux. Je cours chercher ce petit client. Allons donc. Cette charmante fille a un pareil nigaud? Mais ce serait un meurtre. Je suis là, heureusement, et j'y mettrai bon ordre. Et puisque ce n'est pas une vertu farouche comme je le croyais, voilà le moment de mettre à profit les leçons que j'ai prises à Madrid. Le déjeuner est prêt. Et les convives aussi. Il s'agit maintenant de séduire la belle. Des leçons de Miguel, je ferai mon emploi. Son verre n'est pas loin, je me charge d'elle. Oui, gars, moi, mon ami, je me charge de toi. Ma chère, quand je vous contemple, je vois que vous ne buvez pas. Parle l'ami, prêche l'exemple, et l'on te suivra pas à pas. C'est juste. Et puis, veux-tu m'en croire, sans la chanson, pas de festin complet. C'est vrai. Cherche dans ta mémoire, et tâche d'y trouver quelques couplets à boire. Je n'en sais pas, au lieu d'entonner le couplet, entonnons-en plutôt l'intéressant sujet. Entendre le sujet, je dirai le couplet. Oh, douce chose, il me semble vraiment voir une couleur de rose. Écoutez, mon bachique refrain. Nous le répéterons tous trois. Le verre en main. Bruit charmant, nous avons l'oreille. Pam, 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 pam. Bruit charmant, des bouchons sautants. Pam, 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 pam. Gardien de la radique vermeille, mon possédant, ouvre-lui vite la bouteille en t'échappant. Pam, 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 pam. L'offre du bouchon, le fil se rempart, le liège libre en passe échappant, s'élance dans l'air et va le frappant, répétons en cœur ce joyeux pam. L'offre du bouchon, le fil se rempart, le liège libre en passe échappant, s'élance dans l'air et va le frappant, répétons en cœur ce joyeux pam. Glou, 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 glou. Bruit partout, puis c'est plein partout. Glou, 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 glou. Dans la rouge et vide de roule. Glou, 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 glou. Lorsque tu m'écartes nos entours, je te colle l'oreille de votre petit loup. C'est le son d'un sec de ma branche en rose. Lorsque tu déclares les faux entours, jette à l'oreille le fascinant, et va s'enlacer sur la chanteuse, et pas un cœur de Savez-vous, Manuelita, que plus que tout vous êtes pleine? Oh, Miguel, que du ton Je ferme les yeux.
dis que jamais mon infante je n'ai passé d'heures charmantes. Comment ces jours, comment ces lieux, j'ai bien mal à la tête. Oh bleu, ton compte est fait, parbleu, ton compte est fait. Chantez encore, fillette, cette chanson me plaît. Pépito, n'hésite pas près d'entendre l'hélas coureur. C'est le plus n'a pas. Répétons cette chanson, la chanson. Viens enfin le doux choc du verre, tintin, tintin. Viens enfin le son argentin. Ce bruit chasse l'humeur sévère. Bravo, voilà qui dort à nous deux maintenant. Que faites-vous? Je n'en sais rien, moi-même. Ce que je sais, c'est que je t'aime. Oh, ce n'est pas possible. Et pour toi, non, vraiment. Depuis une heure à peine, je vous rejoins. L'amour vient ou la haine, c'est en toi. Arrêtez, Miguel, arrêtez. Si vous dites vrai, Vous doutez, vous allez me commencer. ah, ce n'est pas assez, ma belle. Ne voulant pas vous tromper, je dois vous repousser, car je ne puis vous épouser. M'épouser, mais qui donc y pense? Il parle ici de s'enchaîner. Il ne s'agit que de s'aimer. De quelle flamme je sens brûler mon cœur. Gentille femme, réponds à mon ardeur. Oh, cette femme brisée ainsi le cœur de cette femme qui ne connaît sa sœur. Oh, cette Laurier qui vaille ta blanche main, rien d'aussi fin que ces détails. laissez-moi, Non, ma foi, sur mon cœur, dans mes bras. Ne me repousse pas, ne me repousse pas. Toi, qui donc m'appelle? c'est moi. Retire-toi, oui, sur mon cœur, dans mes bras. Oh, cette femme brisée ainsi le cœur De de cette quelle femme flamme qui je ne sens connaît brûler sa mon sœur. cœur. Gentille femme, Du mépris, que dit-elle? Ce mot m'a glacé d'effroi. Du mépris.
crois que je m'étais endormi. A-t-on jamais vu une pareille petite coquette? Aïe, j'ai les jambes engourdies. J'aurais pas une fausse position. Voyons, tiens-toi et réponds. Tu m'as dit, n'est-ce pas, que Manuelita n'était pas toujours cruelle pour toi, qu'elle t'aimait? Manuelita? Ah, mon ami, Manuelita. Voilà une brave fille. Elle ne peut pas me souffrir. Et une vertu. Aussi, je la respecte comme la coupe du roi. Je n'ai jamais pu toucher le bout de son petit doigt. C'est rangé, c'est honnête, c'est pudique. Malheureux, tu m'as donc trompé. Eh oui. Et j'ai pu croire. Tu me disais que sa vertu n'était qu'une comédie. Hein? La perle d'Elisondo? Oh mon Dieu, je comprends maintenant son courroux. Je l'ai outragé. Et tout cela grâce à toi. Ah, misérable, tu mériterais que je te fasse punir par le corrégidor. Le corrégidor joue du serpent à la messe devant lui à midi. Voilà tout ce que je peux faire pour le corrégidor. À midi? Et il est 1h? Je n'ai que le temps. Adieu, Miguel. Adieu, mon bon Miguel. Embrasse-moi. Oh, non. Miguel, je t'aime. Si tu ne veux pas m'embrasser. Merde. Méchant, va. Méchant. C'est clair. Je suis un niais. Cet imbécile m'a mystifié. Et elle m'a traité comme on ne traiterait pas un batelier asturien. Mais que se passe-t-il donc en moi? Ah, c'est que je le vois trop tard. Manuelita ne ressemble point aux femmes que j'ai connues à Madrid. C'est elle. Ah, j'ai peur. Comment l'aborder? Manuelita. Que voulez-vous? Mon pardon. Laissez-moi me justifier. Je n'ai rien à Oh, entendre. je vous en supplie, écoutez-moi. Si vous ne voulez pas que je parte désolé, On dirait qu'il est sincère. oubliez mes paroles de tantôt. Les oubliez jamais. Je sais bien que j'étais indigne en vous les adressant, mais maintenant je rougis bien de ma conduite, allez. Et comment me prouverez-vous que votre repentir est sincère? Comment? Par mon respect. Car voyez-vous, je vous respecte et je vous aime. J'avais cru n'avoir pour vous qu'un caprice passager. Je me trompais, je le sens là. Du moment où je vous ai revu, vous m'êtes entré tout droit au cœur et l'amour... Encore? Cette fois, ne craignez rien. L'amour dont je vous parle maintenant, vous pouvez en entendre l'aveu. Car je n'ai qu'un désir, qu'un rêve, qu'une ambition, c'est que vous consentiez à devenir ma femme. Votre femme? Mais c'est impossible. Mais pourquoi? Pourquoi? Vous en aimez un autre peut-être? Souvenez-vous, ces lettres de votre ami. De Pepito? Eh bien... Que vous disait-il? Ne vous parlait-il point de sa fiancée? Oui, mais je ne comprends pas. Vous ne comprenez pas parce que le portrait était flatté sans doute. Car cette fiancée qu'il aime tant, dont il est tant aimé, Eh bien, c'est moi. vous? Oui, c'était fête au village. On dansait là-bas sous la feuillée. Un jour au pied de la Madone, Gérard m'aimait toujours. Moi je jurai par ma patronne de n'avoir d'autres amours. Et puis je reçus ces adieux. Ici nous pleurions tous les deux. On dit qu'hélas, là-bas, là-bas, là-bas. Là-bas chantait, dansait tout le village, au sein des plaisirs des pour le ciel sans montrer son nuage, et nous étions bien malheureux, se faisant nos adieux. Il pleurait tous les deux. Là-bas chantait, dansait tout le village, au son des plaisirs des jeux. Pour le ciel se montrait son nuage, et nous étions bien malheureux. Hélas, hélas. Ainsi vous aimez Pepito? Hélas, oui. Et malgré tous mes efforts, je ne puis parvenir à gagner de quoi le racheter. Eh bien, je vais m'en aller le remplacer à Cadix. Je prendrai sa place là-bas, tandis qu'il viendra prendre ici celle que j'aurais tant voulu occuper auprès de vous. Oh, c'est d'un bien bon cœur ce que vous dites là, Miguel.
Mais je ne puis consentir. Est-ce que ça ne vous fait pas plaisir? Oh, que Pépito revienne, si. Mais maintenant, il me semble que ça me fait de la peine que vous partiez. Pauvre Miguel. Vous me plaignez. Ainsi, à défaut d'amour, vous croyez qu'à la longue, vous pourrez avoir un peu d'amitié pour moi? C'est déjà fait. Vrai. Après ça, dans 4 ans, quand j'aurai fini mon temps, c'est-à-dire le temps de Pépito, peut-être que je serai parvenu à vous oublier. Mais ça, je ne crois pas, par exemple. Allons. Adieu, Manuelita. Adieu, Miguel. Ah, vous l'aimez donc bien, ce Pépito? Sans doute, puisque j'ai promis. C'est juste. Voulez-vous me permettre de vous embrasser avant de partir? Oh, bien volontiers, par exemple. Ah, me voilà propre. Pas de souffle, pas d'embouchure, pas de l'air. Ce qui vient de m'arriver est inouï. J'arrive à l'église très tard. L'office était presque fini. Je cours à ma place. Tous les regards se fixent sur moi. Le corrigidor me sourit d'un air bienveillant. Je lui rends son souvenir. Je porte mon instrument à mes lèvres. Je veux jouer. Rien. Le corrigidor paraît fort surpris. Je reprends mon haleine. J'enfle mes joues. Je souffle. Rien. Du vent. Beaucoup de vent, mais pas de son. Alors, humilié au dernier point, je fais volte-face, je prends mes jambes à mon cou et me voilà. J'aurais perdu aussi ma place de facteur si je n'avais pas eu l'esprit de passer par la poste en revenant. J'y ai trouvé le courrier qui m'attendait pour me remettre une lettre. Qu'est-ce que tout cela nous fait? Comment? Ce que cela te fait? Ah, je ne te l'ai pas dit. La lettre est pour toi. Pour moi? Où est-elle? Dans mon sac. Donne-la donc. La voilà. De Cadix. C'est sans doute de ce brigand, de ce cher Pépito. Ah mon Dieu, qu'ai-je lu? Qu'avez-vous donc, Miguel? Moi, rien, señorita. Pauvre fille, comment lui apprendre? Je n'en aurai jamais le courage. Qu'est-ce donc que cette lettre? Je ne sais pas. C'est une lettre de Cadix. De Cadix, oh mon Dieu, on vous y parle de Pépito. Eh bien oui, c'est la vérité. Que vous dit-on? Parlez. Je n'ose pas vous l'apprendre. Tout ce que je puis vous dire, c'est que je ne pars plus. Comment? Mon Dieu, non. Car ce n'est plus la peine. Car quand même, j'irai là-bas remplacer Pépito. Il ne pourrait toujours plus revenir vous épouser. Pépito! Oh mon Dieu! Je devine! Il est mort! Non, vraiment! Il est marié. Marié. Voyons cet homme désolé. Il est notre garçon sur terre. C'est vrai. Si l'on parvenait à vous plaire, ne pourriez-vous vous consoler? Je connais un garçon qui plus excellent caractère. Que devinez-vous par ma chère? Si, je crois que je sais son nom. Il est bien fait autant que bon. Ça ne gâte rien à l'affaire. Peut-il espérer de vous Mais plaire? vraiment, je ne dis pas non. Il peut donc aspirer à cette main mignonne. Oh, de grand cœur, je la lui donne. Au bonheur, Le voir au père, au bonheur. au fureur, au fureur. M'aimez donc à quelle ivresse, vous m'aimez à quelle ivresse. C'est moi qui ne suis pas content. Je prendrai à condition qu'à votre messe, je jouerai mon air de serpent. Très volontiers, En nous voyant, chacun ira se demandant qui des trois est le plus charmant, l'homme, la femme ou le serpent. Et maintenant, plus de chagrin, répétons encore ce dur refrain. Ah, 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 lorsque tu départs en faisant coucou, jette ta main avec l'autre filou, les bras enlacés, tout rapproche à tous, répétons encore les jeux de boubou. Lorsque tu départs en faisant